iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdangdangeg kakabsat. Ti surat nga intaikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan Asina, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naragsak ken nagasat nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programa. Ilingad na kumalatan itinagan Asina. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas apatsyak a makaibati iti adal ken liwliwa kadagiti amin a makangeg. Jak nakalpas iti panagadal ko, isu nga panag-impakilaang itinateng tinagbalin at trabaho. Agalis-alis aklaeng kadagiti pwesto nga agimpaki iti na duma-duma a klase tinatnateng. Agingga nga inaramnak ti maysa kadagiti nagbalin a boss ko. Iso ni Lemuel. Inauna daytoy iti 10 atawan ngem iti siak. Nasingpet, naanos, nagaget ken naasikaso unay kanyak ni Lemuel. Isu nga tiyak nga roden pinaluspusan ket nagkalaysa kami. Iti las-o ti 3 atawan a panagden nami, naaddaan kami adagos iti 2 nga anak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Bakit? Apa ati pa naring dagiti ubing? Inton ko maladaw daman na mapanag-eskwela. Nakaluto akon. Tiingam idan, tagigiddan tayo namangan. Ay na, Sabado italakay. Anya? Sabado ya? Ay, kunak no Lunes. Ay sus, kita ang manday ta. Gapo iti sobra aki nagagat mo, malipatan pa yan kaldaw. Ay, nagloko na. Sabado gayam ita. Katuan. Kita sangsangwam ta nagdakkel a kalendaryo. Ay sus, lumakay kan at talaga Lemuel. Ay, huwan nga rod. Ay, una yan. Kasla nagbayag tiyal daw Sabado gayam magpaiso ita. Na, takas na di ka pa'y mamati a Sabado ita. Nala, umunak nga rod na mangan. Masapa ko yung mapanay di pwesto. Tapno masapa mat ang makarga dagiti nateng. Ay katuan alakay. Sakto mat sumaruno inton madamdama. Urayak pa'y ni Nancy. Tapno adda kadwa dagiti ubing. Sikat mo, bakit? Bakit? Agpabis kayak inton bingat. Amang abutok ti 2 aging gatalong aldaw ijay. Urayak nga minti isang at ko anatang kalpasan ti panag-deliver ko. Kasanon nga'y dagiti mai-deliver iti ordaneta, lakay. Inawaga ko ni Rene. Isupay lati ka doon magpa-ordaneta inton bigat. Ket iso nga rod, Bilinam to ni Nancy. Ta isupay lati makamu ka dagiti ubing, wen? Kasaritam to mo ni Brenda. Ta isupay lang ti makamu ije pwesto kabayatan ti kawan ko. Wen, awan rumba nga pagdanagam. Amu damat kit ditar aramidan na.
Nairwamdan ang mapampanawan no kas ding agbiyahe ta. Ay, hunmat gidya. Hala, maturog tan. Tapno di ta mapuyatan. Masapa ta pa inton bigat. Nancy, si kapay laang ti makaamo kadagiti ubing, wan. Di mo itulok nga agbabad da iti cellphone. Paturugam ida masapa. Wen manang, awan rumbang apagdanagam. Matungpal dagiti bilin mo. Agyaman naknukas na. Yak maipasigurado no anyan to nga oras ti isasangpet ko. Amangan ngamin no matraffic kami manan. Awan parikot iti dayta manang. Siya kon ti makaamo kadagiti awawir ko. Nasayaat nga rod no kastanan si. Sana bale, nayunak to ti itod ko kan kang allowance mo. Ah? Ay kat pagyamanak unay no kasta manang sina. Ala, panawan ka na. Si kanti makaamo dito'y balay. Adumot ti mailuto amakan ijay ref. Wen ka di manang, no problem. Siya kon ti makaamo. Sila, cellphone mo sa jagun unay. Itay pay. Aywan tatang, nalabit adagiti customer ijay pwesto dagita. Pwede mo sungbatang kay. Ang mga no importante matibagada. Ah? Wan tatang, awagak tulat ta idan inton madamdama. Palpasok pa ito aramida. Kalpasan na, agrubwata kun amapan ijay pwesto. Pwede pa simang pa nilimway. Saan pa'y tatang? Nangitulod iti natang ijay Vizcaya. Kas iti sigod, ang mga no abutan naman ng tidwa aging gatalong aldaw ijay. Urayan na matlaang ngamin dagiti isang at naanatang tapno mamaminsan ti biyahe na. Sa bagay, ay nagagata talaga ni Limwail. Iso na lang at akanayon mo ti kaawan na dito'y balayaw. Ay na, no siyaklaang amay sa, nairwama kung tatang. Kas diyanan, manipod pa'y idi saan kami nga agasawa. Wan makidi Bili baka talaga iti kinagagat na. Iso arumbang laang mait aso badam iti kinasaya at ti asawa manakaw. Ah? Aywan matatang. Iso matar aramidak. Responsable akmat nga asawa kan ina dagiti do nga anak mi. Nasaya at mo at tasimangpat kan, Limuel Barok. Ada kayo gaya mama. Wan, inawagan nak ni Nancy nga umay mangkadwa kadagiti uping. Masapa ka no nga minti exam na inton bikat, iso anasapa mo ta nagawid. No kasta, di pa'y simangpat ni Sheena? Awan pa'y matngarod, ti amok akat nagkuyog kayo. Saan da kayo kano amakontak ni Nancy itay malam? Iso asya kun tinawagan na. Kasta ka di? Hala, maturog kayong dito'y balay. Inton bigatan ti panagawid yo, tani rabiin. Wan nga rod. Rabi imat ngagpaison. Sakat makaturturog ako. Umat ngamin mama. Balay to'y ayan nyo. Siguro, pawid mo to ni Sheena. Narabyan da siguro nag-deliver. Amangan ngamin no atid dugman ng tipila. Ayun, siguro, Barok. Wala. Hindi kayo matulog, mama. Siya akong timanguray ka ni Sheena. Atong sakit ti customer mo ita, bakit? Itay ka pa, a-text dita. Ay, uwan nga rod. Agsasarunod agiti ag-deliver kan ag-order iti natang lakay. Nasayat no kas na bakit? Blessing amin na kita kadata. Wan apay, di ka kadi agbiyahe ita. Saan pa lang? Impasublat ko ti biyahe. Ag-repair kami ita. Kaya aday welding ko. Kasta ka di? Inawagak ni Rene. Iso ti kaduak nga ag-repair iti truck. Ay, agluto ka man iti hotcake. Tameriendaan mi. Kaya agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. No kasta, saan matlaang agbiyahe ni Rene ita? Saan pa lang, Iso nga ro ti kaduak nga ag-repair. Awagan man kay din ni Randy. Iso pa lang ti ag-deliver kan agangkat kadagiti natin. Iso da pa lang ka ni Marie. Iti kasta, makain na kamay, bakit? Ayun, alakay. Sige, taawagak nga rod ni Randy. Hala, tani, siguradong agmalmalam kami nga ag-repair. Nang runa, katada pa i-welding ko.
Nakailiw ka una yan, Sina. Rene, pangasim. Saan aditoy? Ang mga noomunag ni Limuel kat makita na ta. Awan tirong ba nga pagdanagam? Saan nga mo nagditoy? Di na basta mabali na panawan ti wilwilding na aging kamalpas. Ay, wan, ngam agparbang ka kuma. Saan aditoy ko nakmat? Pangasim. Apay, di ka di mahiliw kanyat. Kailiw ka Ngam saan kumamot nga iti mismo abalay mi. Pangasim Rene. Sige, rumorkan. Ang mga nubirukan na kati asawa. Saan ko nakmat? Mabiit lang kayo Sina. Ay naaldawan, Sina. May sa oras mo sa dita sa angot ti sarmingan. Ah? Saan matatatang? Anya nga saan? Kano nakalablab basit ta si Pimon nay. Itay kapailan di takiday, kas kada kurimat-mat mau. Ay apaw, mabuong tonta sarmeng iti ka sa sarming mau. Napintasak matlaan ka di tatang? Makadlawak sa ita mampay akas ta ti pamay ama mangurnos iti bagay. Saan kamit akas ta sigaw? Ni tatang mo't. Sigo din nakastuyak. Saan nyo lang siguro ang madmadlaw. Di nakman paglulukwan, Sina. Mapan kapay laeng, agsubsobli akon. Tatang. Ay, Sina, di kagar-aramid ko nakmanan. Agpanunot ka na sayaat. Di kagar-aramid iti pagbabawyam to iti mauding aldaw. Ay natatang, di kay kadiagdanag. Awan dakas nga aramida. Nasingput to'y anak yu. Siguradwam lang, Sina. Nay, narabyan ka ba kahit? Da ka matgaya man, Limuel. Wen, ado kami ang nagabuno. Iso nasapa kami matanal pa sa Ligardain. Awagan ka itay. Sunduin ka kuma. Hindi ka mat makontak. Iso nagdiretso ako na nagawid. Ay, wala kay. Nalobat nga min ti cellphone ko. Kasta ka di. Nangan kan. Yung kapay mga na. Imbat tiyanda ka iti sidam. Nagluto iti kukod. Linaw kak iti munggo. Ay, wala kay. Nabsugak pa'y mat. Nangan kami pa'y ngamin iti restaurant. Kadwak dagiti trabahador iti pwesto. Naimasan mi matan ti nag-inistorya. Iso anarabyanak anagawid. Hala, yung kakaroon na nagpulas sa maturog tan bakit? Arabiin. Ayan ti asawa, banak ko. Dinagas ni Jonah itay bigat, mama. Masansan mat ti irurarda iti da ichay at Jonah. Mapanda ka na magpaparlor, mama. Na, anyat ko anda ichay ngay. Agpapintas da siguro. Agpalinis iti kuko, kasjay. Ay, yak kurso na dati gargaraw da ichay at Jonah. Suruan na matan nga agbulakbol ti asawam. Sapay mahilig nga ag-short pant iti nakakitkiting. Santo agbado iti hanging kat nakadakdakkel mo at ti buksit na. Sakat kastaunay alabasit ti bibig na. Matidog pa ay dagiti kurimatmat na. Ay sos Mariusip. Katatao namat, mama. Ay na, inton kuan maimpluwensyaan ti asawam iti dayja Jonah. Sapay agdudu maalalaki ti kakuykuyog na. Saan mat siguro? Nasingpot ni Sina. Amo ka din ang tumarami ti pampanunuto niyo, mama. Dakkel ti panagtalag ko iti asawa. Sina bakit? Saan ka numot asimrek ni Rene? Nag-text ka di kan ka? Ay, awan mat imbagbaga na kanya, lakay. Naglukon da dya tao. Uray ko mamot na umawag o nag-text man la ko ma. Agur-uray dagiti ahente iti palengke. Padasak akong takan, lakay. Amang angkit dimot no saan pa'y anak kariing. Baka naging inumdaman ng idinalpas daan nag-deliver iti rapi Nalabit na kasta. Ang bayamon. Siyaklatan ti mapan mga laka dagiti simang putan natin. Ayong gayam, sumurot ka?
Ah? Ay kwa, saanin lakay? Adda ngamin lakad mi kiniinsan John na inton madamdaman. Kasta? Wan. O sige. Siya akong timapan niya pwesto, bakit? Wan lakay. Sana bale ta addamot da Brenda ken Marie Ijay. Ni pailaang randi ti ayabam amang kadwa ken ka. Oh, apay nga itaka lang, Sina. Ito ay apay lang ang gururay. Ay napasensya kan Rene. Masapa ako ma. Ngam nasapa mo't anapantiin na ni Limuel Ijibalay. Iso ngayon na si Kasok pa'y. Amangan ngamin numakadlaw. No basta panawak lang. Okay. No problem. Tinapatagkatatakan. Kailiw ka una yan, babe. Kaslay patay ko tijak pan nakakita kan ka iti sumagmamanungal daw. Anya? Apay, di na ka di kailiw. Siyempre, kailiw ka matunayan, Rene. Nagtapoy ka. Saan adito'y ayan kiritaw. Narigatan, ang mga noda makakita ka na. Lala. Unag ka rodan. Tarasan. Amumat abalayan. Agmay-may nga anak ko ni Limuel. Numabalbalin, jak kayat amadadaal ti binukal na pamilya. Isa pa nga asim tabagbaga ang anak mo. Ay, why na balayan. Kat siya kunti dumawat, iti pasensya. Gapo iti kasjay ngar aramiden na. Ay, jak lakit di agbidot iti nakitak. Kinapod nun, nasakit tinakam ko kinisina. Kasla na pukaw pa'y kit din ti respeto kan ko na. Nga masapol nga agtanang akpara iti anak ko. Diyak kayat nga isunto ti pag-iistoryaan dagiti tattao. Ay, balayan. Sikapay laang tinangibagak iti daytoy abalayan. Diyak pay laang imbagakin ni Limuel. Ta sigurado agulo ti mapasamak no bilang laang. Amumat ti kinasingpat na. Ngam sabali day jay numakaungat. Isa pa nga asim tabagbagaam ni Sheena, sakbay amala daw ti amin. Ay, di ka madanagan na balayan. Kasaritak ni Sina apaman na sumangpait. Agyamanak abalayan, katsapay ko matadanggan na ka. Ikarigatak alipatan tinakitak, nulakit di tasinaan nanday jay alalaki. Kat idyan namatan ti kasjay nga aramid na. Di met binagbagaan ka idain, Sina. Tatang, Mangibabayin ka. Hoy, Sina amon day jay arinay sakbay amamuan ni Limuel ti may papan ka na kayaw. kwa, tatang. Anya nga kwa. Gyaman ka, tasan nga imbaga ni abalayan ka ni Limuel ti amain. Tadusaan, ang mga numapatay na ka ti asawam. Nakasingsing po ni Limuel keng ka, nakagagagayt, nakaanaanaos, ngam kasta ti subad mo keng kwa. Tatang, No da parikot yung agasawa, pagsaritaan yaw sa nakasta. Bimababayang kapay mga raw. Adan anak yaw. Kasta teraramidan. Agbayin kamot iti asawam, Sina. jak ingagara ti amin, tatang. Nailawanak lang. Nailawan nga. Kinayat mo ki dia. Dalang rod asawa mo, nagpadugsol ka pala iti sa balay, salbag. Tatang, Anya pala ti biro kami ti asawam. Adami nan kenkwana. Gapu ka day, talaklakay, iso nagbiro ka iti bubeng. Amum ka day, adakil apa ka ibabay ng tinaramid mo. Hindi pa'y mga ron abalayan tinakakita ka na kayo. Ay, namnay mahiblada ka. tatang. Ay, di ka man nagsangit-sangit dita. Putin yun, ti relasyon nyo iti day dya rinay. Ket ipamaysam nga si kaswan ti asawam, ket nagitan nakyaw. Nagbakasyon ka pa'y lang. Uray di ka pa'y lang mapanin di pwesto yaw. Tadama ni Brenda, pagtalkan nyo ijay. Isaw, ti makamu ijay. Uwan, tatang. Ikarik, sina ako ni Rene. Ngam kita kakasarita yun ni Mama. Tadi na ni bagbagakin ni Limuel. No anyaman tinakita na. Ikarik, tatang.
Agbalbaliw akon. Diyakon makisinarakin ni Rene. Katputdak matan ti relasyon mi. Pakawanindak ko tatang. Kaslaak marunaw iti bain tunggal agkit kita kami iti ina ni Lemuel. Ngem puspos ko laklatan ti rupak amakisang sango ken kuana. Ti amak kan ti ina ni Lemuel tinang ipamuspusan iti amin tapno agsina ti dalan mi ken ni Rene. Pinagbakasyon da ni Rene aging gaasaanan a nagpakpakita daytoy. Nagsukatak metten iti Facebook account ken cellphone number iti kastaket din akon makontakpay. Manipod idi, sagpaminsanak metten amapmapan kadagiti pwesto mi. Nilakay kulatan ti nakakaadda ang mga asikaso kadagiti negosyo mi. Saan metten nga inbagapay da mama ken tatang ken ni Lemuel ti maipapan iti naduktalan da kanyak. Inpamaysak nga rod ti nangasikaso kadagiti agaamak. Aging gaan nalipatak metten ni Rene. Adda dagiti gundaway akayat ko nga ibaga ka ni Lemuel ti amin nga maununa anak met iti buteng. Siguro kat nasaysaya aten adi na maamuan iti kastaket saanen daytoy amasaktan. Ket awan metten ti mapasamak agulo wenno apa iti nagbaetan mi. Awan met nagbalin aparikot iti relasyon mi nga agasawa. Ket iti mabiit mapan kami agbakasyon ijay Hong Kong. Daytoy man ti padas ko ajak topulos malipatan. To'y pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Amin tayo kat adama ko na apagbiddutan. Naigagaraman ken saan kat adalat tapan nakailawan. Ngam no daytoy kat inday pagbabawyan, adda barong agsapa asumangbay amang ted iti baro anam nama. Datayo matlaang timang dalos kadagiti nagbiddutan tayo, babaen iti sipupudno a panagbalbaliw tayo. Alakastan pagayam Sheena ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.